Fretilin konsidera nonu governu taka helik povu nia kiak liuhusi eviksaun iha kapitál Dili, hodi prepara palku nabilan ba Amu Papa ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste. Deputada bankada Fretilin, Cristina Yuri Rebelo, iha nia intervensaun polítika, segunda-feira, loron 29 fulan Abríl ne'e katak, governu gasta orsamentu besik millaun ida resin, hodi halo palku ba vizita Amu Papa nian, enkuantu povu kontinua moris iha kiak no terus nia laran. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi deputada Cristina Yuri Rebelo. Sei uza Obras Públikas, o governu ida-ne'e sei uza hodi halo fali jardín. Governu ida-ne'e nia vizaun ba dezenvolvimentu ne'e ha'u sente mukit tebes. Ou talvés hanoin katak jardín bele halo iha Dili, hodi halo Dili ne'e bonita, hodi halo Dili ne'e nabilan, hodi taka helik hela kiak sira ne'ebé maka agora iha Dili laran barbarak. Em vez de uza espasu públiku hodi kria fali buat seluk ne'ebé mak prioridade iha rai laran ke bele kontribui mós ba ita-nia rendimentu no reseitas ba kofre Estadu, governu ida-ne'e kontinua hamosu ideia sira ke nafatin mukit no hatudu momoos ignoránsia ba polítika públiku. Ikusliu, nu'udar reprezentante do povu, no ema sarani ida mós, ha'u triste haree kona-ba alokasaun orsamentu ne'ebé mak ADN rasik anunsia katak montante kuaze besik 1 millaun atu halo de'it palku hodi simu Amu Papa. Será que Amu Papa presiza ida-ne'e? Palku ida ne'ebé hakarak atu halo nabilan ba de'it VVIP no VIP sira mak ikus mai sei tuur. Enkuantu nia sarani sira moris nafatin iha kiak no terus nia laran. Espera governu ida-ne'e la'ós hipokrátiku de'it hodi hatudu luxu no nabilan atu helik de'it povu nia terus no susar. Ha'u mós fiar katak igreja rasik la husu ida-ne'e. Infelizmente, ideia brillante sira-ne'e mosu tanba governante sira la iha responsabilidade morál, la iha sentimentu umanu no kapasidade hodi jere vida nasaun ida-ne'e nian ho loos. Muito obrigada. Diretór Ezekutivu ADN, Institutu Públiku Rui Lourenço hateten, prosesu konstrusaun ba altár misa nian ne'e responsabiliza husi empreza Karya Timor. Aleinde ne'e, prepara altár misa nian, halo mós reabilitasaun inklui konstrusaun ba kondisaun balun iha aeroportu Comoro, liuliu ba fatin VIP nian. Daudaun ne'e traballadór sira ne'ebé servisu iha konstrusaun ba altár misa Sua Santidade nian hamutuk sira na'in 30, kompostu husi Indonézia 15 no Timor-Leste na'in 15. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.